Ja, hallo und herzlich willkommen zurück zu Let's Play South Park. Das ist der Stick of Truth, wollte ich sagen. Das ist aber eh der Stab der Wahrheit. Das ist das Gleiche. So, wir sind hier stehen geblieben. Und. Das ist das. Das ist das. Das ist das. Das ist das. Code Green. It's not secure. Tell all units the outbreak has been contained. It's not contained. It's not contained. What the hell are you talking about? It's not contained. You don't understand. Chloe Kardashian was in here this time. This morning. She had. She had. The big. It's the portion I've ever seen. Von. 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 Alter, hilf mir! Auf den... ... über 25.000 HP! Was ist denn zu... ... 2... ... 0-2? Nabelschuhe? Da%, da%, din hearten! برging ... ... Oh Das war's für heute. Das ist ein bisschen heil. Das war's für heute. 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 I know. Das war's für heute. Yeah. Das war's für heute. Das war's für heute. I know. Das war's für heute. Das war's für heute. Das war's für heute. I know. Das war's für heute. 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 What language is that? Das war's für heute. I know. I know. I know. I know. I know. I know. No, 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 no. Okay. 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 I know. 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 And I know. I know. I know. That's what's next for you. Vor Tododo Jo, nah. Ach, du lieber! Das ist auch noch ein Nazi-Gorn. Ach so. Ich glaube ich weiß es. Schönen Tag. Hexenhut. Schönen Tag. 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 Anni, da habe ich ja vorher schon ... Schau mal auf meine Wurfwerfer. Das lasse ich mal lieber drauf. Ach, guck mal in den Arm. Ich bin voll ver... Falsch, egal. Foto-Dodger ist im Grunde, glaube ich. Falsch, egal. Falsch, egal. Falsch, egal. Falsch, egal. Da ist doch sogar ein... ein Port-Punkt. So, hier war ich ja. So, werde ich nur in der Rühe laufen lassen. Ah, toll. Foto Dojo has a great deal on... Passport photo. Hmm. So, head into the room there, and we'll get started. Step between the light, please. Step between the light, please. Step between the light, please. Numbler-Kalender. That's great. Okay, smile. Do you have anything else you could wear? Could you try something else on? Yeah, it's just not working. Let's try that other outfit. Uh, no, tell you what, how about just no shirt at all. Let's try that. Nope, with this light, we're just going to need you to lose that shirt. Okay. Yeah, that's going to work better. Here we go. Here we go. Oh, those pants don't work with the lighting. Could you roll up your pants? You know what? Just take the pants off. Take the pants off. Those pants just aren't working for me. Okay, that's good. That's good. Really nice. Yes, very nice. How about we lose the underwear? How about we lose the underwear? You sick son of a bitch! You sick son of a bitch! Stop him! You'll never take me alive! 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 Well, here we go again! Well, here we go again! Thank you! Oh Ich denke, er hat Pädoy's feet. Oh, das würde ich zerstampfen! Was hast du erfahren? Was hast du erfahren? Was hast du erfahren? Good job, kid! You're quite the fighter! Alright, let's get this over with! Say cheese! Congrats, kid! You have Your first passport! Ähm, ich würde Jetzt gerne wieder anziehen Well, you know 2 4 5 10 5 12 15 16 16 have kranker wichser alles durch den dreck gezogen so, jetzt müssen wir die Norden, oder? auf zur kanadischen Grenze ausweiss ausweiss hab ich ausweiss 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 Dann wollen wir mal in den Norden. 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 Zombies Alarm Und weg. Atombombe. Ach du lieber. Einmal fett gegen die Kniescheibe. Du bist kein Gott. So. Ich stehe. Ich bin auch tot. Ich wusste es doch. Ich werde nicht so weit laufen. Hoffentlich, dass ich da rübergehe. Und dann kann ich noch mal laufen. Scheiße. Ja scheiße du. Mich auch. Oh ich. Ich ziehe das Licht an für euch. Scheiße. Ihr lebt ja beide noch. Stimmt. Mein Name ist Mabe. Das war's für heute. Ich sehe, dass du ein Passport hast. All right, hand it over. Papers appear to be in order. Very well, I hereby grant thee access to the great nation of Canada. Open the gate! Oh, I did. There we go, there we go. We are in Canada. Welcome to Canada. What? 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 What a Pokemon-Spiel. You're going to get out of here, we go. Oh god, das ist blöd. Oh god, ich feier das so. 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 Oh man, ich feier das so. Oh god, ich feier das so. Oh god, ich feier das so. Oh god, ich feier das so. Oh man. Oh god, ich feier das so. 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 Oh my god. In der Truhe Kanadischer Edelstein Handschocker Verdammter Pudding Royale The castle isn't just a gift shop, you know. It's also home to our raw family. Sorry guys, I'm on duty. Well, what have we here? A hero from the south? Not just anyone can pass the guard at the great border. You must have beaten the army and obtained a passport. I am the Prince of Canada and this is my lovely wife. How can I help you? What's this? Sorry, but I don't know what this says. I've seen this language before, but I believe it's only spoken in a specific part of Canada. I suggest you travel west of here and seek out the Earl of Winnipeg. He can tell you where in Canada they speak this freakish tongue. But I warn you, the wilderness of Canada is filled with dire wolves. You know what dire wolves are, right? They're like wolves, but they're dire. I'm sorry I'm sorry, but I don't know why we're trying to get away the time. I don't know. I don't know, but it's it. I don't know. Das war's für heute. Da ist jetzt... Super super! Hey, nur darum, oder? Was? Hold it right there! Here are your photos with the prince and princess. Would you like two eight by ten or six five? Five seven. All right. There you go, you can exit right through that. Aw, I would have picked eight by ten. If you need to get from Ottawa to Winnipeg, just follow the road. We will kill him with compassion! We will kill him with compassion! Oh, it's so bad! Oh! Ich bin so... ...wollt. Boah, ich war auch toll, du? Ich... ...wollt. ...weil Sie so... ...wollt. ...wollt. ... ... Gießt der Herz. Aber lustig gemacht, macht auf jeden Fall was anderes. Gießt der Herz. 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 Gießt der Herz.